mwanya, batongeretwe ni aminista Geoffrey Ruku na kinya Eric Muga, ni baringirite thirikari ya Kenya Kwanza ndebe bari nteere cia Igembe. Ni aria akiaria, CS Ruku augite baria bakuregana na gwakwa kwa ngaru ya rais aja Meru ni bakumanyire na bari nayo, na nikio batikwenda Meru igunika. Nabo aria bangi bario CS Muga, abunge John Paul Mwirigi, Dan Kiili, Taitumu, PS Kiburi Kilemi, munini wa gavana aja Meru na bangi bonekete gukatha thirikari bunene, bakiuria akari ba Meru nandi kugwatira thiri ya Rais William Ruto, nontu kinya munini wawe ni Mumiru. Uja uria mwandiki wetu wa nteto Dennis Mugendi ari nacio nkuruki. Itundu bia kimera kia miraa biri sandaka ya bimwe biria biititwe mathabaune na kunenkerwa batiri ta muthinjiri munene ni kanisene ya Catholic ya Maua, kuria Minister wa Public Service Ruku Kiringa, wa Ruuji Eric Muga, PS Kiremi, abunge batongeretwe ni wa Igembe South John Paul Mwirigi, munini wa ngavana Linda Kiome na atongeria bangi mwanya mwanya bakinyite kwimbiria mambura ja kwaya ya kanisa iji. Siasa nacio ciagwata mwanki mbere kwoneria akari gitumi gia kwigana munini wa rais Kithure Kindiki, aria na kubameneretie rutere ruregani rwa Rigathi Gachagua na kuuga nandi ni igita ria Meru kwatha, ti barirwa muko ta ncugu karanga ni rurijo rwa Gikuyu. Serikali inatia bidii, masoko inajenga, affordable housing inajengwa, mabarabara imeanza kujengwa, mambo ya kujengewa State Lodge hapa Meru, hiyo mpango iko sawa sawa, hata watu wakipiga kelele. Kuna fitina mingi ambayo inaendelea kwa hii mlima, fitina, chuki, watu ambao wako na roho chafu na wanataka kutumia Wameru vibaya, kama vile Wameru wametumika kwa miaka mingi. Shida ya Wameru ile kubwa, hatupendani. Hatufanyi nini? Hatupendani. Sasa tuko na nafasi, naibu wa rais kuwa Mmeru. Lakini ukiangalia ndugu zetu wakubwa, tumeanza matengano sasa kikabila, kiclan. Oh, huyu sio Mumeru, sijui huyu amekonda sana kama mimi, sijui ametoka wapi. Vita ambavyo hatupeleki mahali. Mheshimiwa William Ruto, au no twagira golf course, antu bakareta thina. Au no twagira airstrip, antu bakareta thina. Au no twagira State Lodge ndene Meru County au, antu bakareta thina. Antu baria beta State House Nairobi. State House narora yaki kuntu kwitawa Arboretum, mwithune. Iguo yaki nayo kwina conservation inya mpea nkiruki ya that State House. Ukea kuuma au weta Sagana, arora State House yaki i mwithune. Na iku kwina inya conservation imbea nkiruki. Kama antu ya Meru gwatwika thaa ii irio yaketha ena thina. Bau tu Meru ingi twendaa maendeleo. Kana wi mutongoria no munka upinge maendeleo jaria yeyite kenda maybe antu boona we wi hero. Nontu no upingana na maendeleo jaria etie Mheshimiwa Rais. Ukaria mbaya kabisa kuhusu rais kenda antu boona, ai, muntu ila imwe tu. Associate with what John Paul has said 100%. Menya utiumba kuotia into biu nabio, wita kuria biria ukwenda kwona aru. Kurombe antu betu ba Igembe, nontu Mwathani nabutharimite mono na unene. Ibukwona bwina CS, the only CS wa kuuma Meru County, ndene ya thirikari ya national government. Mheshimiwa wetu CS wa Ruuji. Bwina the youngest MP in the parliament, Mheshimiwa John Paul. Itukwereanwa? Bwina the governor of Meru County, kuuma Igembe. You are blessed. My advice this Sunday, gwatireni kitharimo kiria bwinakio. Kaaba kenda iji bwinayo, nkuruki ya 10 iria butigitite atia? Waziri, tumekuona kwa muda ukipigania kijana yetu Professor Kindiki, na mimi vile ningetaka kukuambia, endelea hivyo hivyo, kwa sababu wale Wakenya wengine wanapigania, hata kuna wengine wanasema tunataka power. Si hata sisi tunataka hiyo power? Na hiyo power tutaipata through Mheshimiwa Kindiki. Atongeria baba bariuga gukurukira Rais Ruto, Meru ni ikujirite witi na mbere bunene, kioro Ruku aithia bunene murwiri giti kia urais Matiang'i na kia ungavana Meru Peter Munya, akiboria ni bwiku bunene bathithirie bari thirikarine. Tuko na serikali ambayo inatusikiza, tuko na serikali ambayo iko na naibu wa rais ambaye ametoka kona hii, na tumengojea zaidi ya miaka 60 ili tuweze kufika hiyo kiwango ya kuwa naibu wa rais katika serikali ya Kenya. Na saa hii ndio nasikia mtu anaitwa Munya wakiwa na Matiang'i wanatembea huku kusema one term. Tunataka kuwauliza jameni, wakati Munya alikuwa waziri, wakati Matiang'i alikuwa waziri wa Interior na Education na ICT, ni nini waliletea watu ya Meru? Wewe Munya ni mzee wa Njuri Ncheke, unapiga mzee mwenzako wa Njuri Ncheke ambaye ni naibu wa rais. Sio hata ni makosa kwa mila na desturi ya Njuri? Kwa hivyo tunamwambia jameni, unajua unataka kurudi kama gavana, lakini akiendelea namna hiyo, msije mkampatia nafasi ya kuwa gavana tena wa Meru. Dennis Mugendi, Weru Wikendi, kanisene ya Catholic ya Maua, muciine wa Maua, kaunti ya Meru.